Hola a todos, mi nombre es Santiago González Izar, trabajo en Artsoft, una empresa especializada en software de realidad aumentada y realidad virtual, y este proyecto se ha realizado en conjunto con el grupo de investigación de la Universidad de Salamanca, VisualMed. ¿En qué consiste este proyecto? Bueno, sabemos que la realidad virtual está en boca de todos a día de hoy y es una tecnología muy emergente y que ya está empezando a mostrar cuáles son sus posibilidades. En concreto, nos hemos centrado en la posibilidad de aplicar la realidad virtual en el mundo de la medicina a través de simuladores virtuales. En este caso, vamos a ver un sistema de auscultación virtual, es decir, un simulador virtual que nos permitirá auscultar a un paciente simplemente utilizando unas gafas y un dispositivo móvil, es decir, mediante tecnología de realidad virtual. ¿Qué ventajas tiene esto? Bueno, son evidentes. No será necesario contar con un paciente real para poder auscultarle, ya que cualquier persona desde su casa y a un coste muy reducido podrá coger nuestro sistema y auscultar tantas veces como quiera a un paciente de forma completamente virtual, localizando los distintos focos de auscultación y escuchando los diferentes sonidos en función del foco auscultado. Hemos desarrollado este sistema utilizando el motor de videojuegos Unity 3D. Este motor pone a disposición de los desarrolladores una serie de herramientas que facilitan la tarea de diseño. Lo que estamos viendo es una visión estereoscópica, es decir, tenemos dos imágenes, una de ellas ligeramente diferente de la otra. Esto, al utilizar unas gafas de realidad virtual, consigue tener en el usuario un efecto de 3 dimensiones. Como vemos, el sistema nos permite mostrar u ocultar los focos de auscultación, que son los puntos verdes. También podremos modificar la transparencia de la piel para poder comprobar la ubicación de los focos de auscultación respecto al corazón. En este caso, estamos escuchando el sonido del foco aórtico, segundo espacio intercostal derecho en el borde external derecho. Acabamos de esconder los indicadores que nos indican la posición de los focos de auscultación, con lo cual resulta más complicado encontrarlo. Como pueden ver, estamos escuchando el sonido del foco mitral. Estos sonidos, por supuesto, son diferentes en función del foco auscultado, e incluso podemos oír un sonido u otro en función de si el paciente tiene o no alguna cardiopatía. Una de las grandes ventajas de la realidad virtual es su potencial, ya que nos permite simular cualquier entorno y cualquier actividad. Este es uno de los principales factores por el que la realidad virtual comenzará a ser cada vez más habitual en las prácticas médicas. Hemos comprobado la aplicación de este sistema como recurso educativo con unos resultados muy favorables. Los alumnos encuentran este sistema muy práctico gracias a que pueden practicar en cualquier momento sin necesidad de ningún material externo, como en este caso pueden ser un paciente y un fonendoscopio. Además, el uso de las nuevas tecnologías hace más entretenido el aprendizaje. No solo tecnologías de realidad virtual, sino también tecnologías de realidad aumentada que muy pronto empezaremos a ver en la sociedad, como por ejemplo gafas de este estilo, que ya son de realidad aumentada, este otro tipo de gafas, que nos permiten visualizar contenido en 3 dimensiones en nuestro propio entorno, o gafas de realidad virtual como pueden ser estas y gafas de muy bajo coste como las gafas Cardboard, que podemos encontrar en el mercado por tan solo 3 euros, con lo cual estamos hablando de tecnologías asequibles que todos los alumnos pueden utilizar y que de hecho muchos de ellos ya están utilizando. Está claro que estamos ante una tecnología que en los próximos años se convertirá en una tecnología fundamental como recurso educativo, no solo en el ámbito médico, sino en cualquier otro ámbito.